បាទជម្រាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍ជាថ្មីមកកាន់ឆាណែលខ្ញុំបាទបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាពីរបៀបប្រើប្រាស់ មួយម្ដងមួយម្ដងបាទបាទហ្នឹងអញ្ចឹងនៅពេលនេះយើងចាប់ផ្ដើមពីឆ្វេងទៅស្ដាំគឺចាប់ផ្ដើមទី1គឺមានសញ្ញារូបfolder នេះមួយគេដាក់ថា paste បាទក្នុងនោះវាមាន3នៅក្នុងនោះទៀតមាន paste source paste merge format និង paste text only បាទអញ្ចឹងខ្ញុំបញ្យល់អានឹងតកតងផេសនេះលុះត្រាតែយើងមានកូពីបាទបាទន័យថាយើងសិលេចកូពីពីកន្លែងណាមួយមកយើងអាចផេសវាបានបាទន័យថាភ្ជាប់បិទភ្ជាប់ផេសហ្នឹងបាទឧទាហរណ៍ដូចយើងខ្ញុំកូពីមកអត្ថបទប៉ះនេះខ្ញុំសិលេចលើវាហើយខ្ញុំកូពីបាទកូពីហ្នឹងបាទន័យថាថតចម្លងនៅប្លុកហ្នឹងសិតតែម្ដងថតចម្លងឯង ញ៉ឹងខ្ញុំស្លេចលើវាខ្ញុំស្រឡាញ់ចង់កូពីត្រង់ណាខ្ញុំស្លេចត្រង់នោះមកបាទឧទាហរណ៍នេះខ្ញុំស្លេចមកអត្តបទនេះហើយខ្ញុំកូពីបាទរបៀបកូពីគឺយើងយកស្លេចលើវាហើយយើងចុចកូពីវិធីទី1ហើយមួយទៀតយើងអាចស្លេចវាអញ្ចឹងហើយយើងចុចមកស្ដាំលើវាចុចកូពីក៏បានដែរដូចគ្នាបាទ ហើយកូពីហើយយើងអាចធ្វើការអីធម្មតាឧទាហរណ៍ខ្ញុំវាយអីបញ្ចូលបន្ថែមនេះទេហើយបន្ទាប់មកខ្ញុំចង់paste បាទនេះថាដាក់អក្សរនេះនៅខាងក្រោមនឹងមួយទៀតបាទ paste ភ្ជាប់នៅទីនេះបាទអញ្ចឹងយើងអាចចុចទៅលើ paste នេះបាទនៅ paste ឬក៏ចុច control V បាទខ្ញុំបញ្យល់មួយទៀតតកតងនឹង paste soft format ដែលមានរូបជក់ហ្នឹងបាទន័យថាយើងអ្វីដែលយើង copy ដើមទាំង format ទាំងគេដាក់ color ដាក់អីផ្សេងៗគឺវាមកទាំងអស់បាទ format ហ្នឹងន័យថាមកទាំង format ទាំងអស់ឧទាហរណ៍ខ្ញុំ copy នេះសោះធំ បាទដិតធំឲ្យដាក់ពណ៌ក្រហមទៀតបាទអញ្ចឹងខ្ញុំ copy ហើយខ្ញុំ paste វាលក្ខណៈ paste format យើងវាមកទាំងអស់បាទមកទាំង ពណ៌ color មកទាំង font យើងយ៉ាងម៉េចគឺវាមកអញ្ចឹងបាទមួយទៀតបើយើង paste លក្ខណៈ copy ហើយ paste លក្ខណៈជា merge នេះ បើសិនជានៅក្នុងយើងប្រើនៅក្នុង table បានន័យថាវា merge table ឲ្យយើងបាទ merge បញ្ចូលក្នុង table ឲ្យយើងប៉ុន្តែនៅក្នុងនេះមានលក្ខណៈដូចគ្នាទេ ប៉ុន្តែវាអត់ចេញពណ៌អក្សរឲ្យយើងទេ បានន័យថា format ពណ៌ តិចដើមអក្សរដើមមកគេ ពណ៌ក្រហមដែលយើង paste ជាលក្ខណៈ merge merge formatting ហ្នឹង អានេះថាវាអត់ចេញពណ៌ក្រហមមកយើងវាចេញពណ៌ខ្មៅដែរប៉ុន្តែអក្សរដិតធំបាទមួយទៀតតកតងនឹង paste ជារូបភាពបាទអក្សរហ្នឹងប៉ុន្តែយើងផេសជារូបភាពក៏បានដែរ pictures បាទអញ្ចឹងយើងផេស ជារូបភាពក៏បានអញ្ចឹងរូបភាពហ្នឹងយើងអត់អាចកែបានទេរូបភាពវាជាលក្ខណៈរូបភាពហើយដូចរូបថតយើងយកមកដាក់យើងធម្មតាអញ្ចឹងអក្សរហ្នឹងទៅជា រូបភាពវិញហ្នឹងហៅថា paste format ហើយនេះយើងមើល format វាចេញជារូបភាពចង់ដាក់ជារូបយ៉ាងម៉េចក៏បានបាទចឹងហ្នឹងតា paste រូបភាពបាទបន្តមកទៀត paste ដែរគឺ paste A នឹងបានន័យថា paste text ហ្នឹងសម្រាប់បិទភ្ជាប់ ជាអក្សរមានន័យថាអក្សរអត់មានជាប់ format អត់មានជាប់អីឲ្យដូចនៅខាងលើនេះយើងផេះមកអត់ជាប់តែអក្សរក្រហមទេអញ្ចឹងវាចេញពណ៌ខ្មៅចេញអក្សរដិតធំ
chẳng bởi dân phép chia tách bằng trên trên chia sâu thông đã ăn miền chọc đất của hôm đất em mau để trên nhà sâu thông đã tách phần này việc của man trên nhà mình này mà chẳng lấy hai thả phép tích mà mà phát tốt bao tiết mình chân sắc xa phi copy ấy copy hỏi hỏi thằng này ní bắt đầu một tiết cái dương liên pi khát và khát nâng ban này thả cắt dương đằng ấy cái trái thòm đấy thì dương cắt vì cái lại mối cứ bật vì cái lại mối ấy thì tranh cái lại mối tiền và rồi cho nên hỏi khát khát ban này cắt cắt là so vì cái lại nào mối thì đặt cái lại mối tiền mà tôi hỏi chạy sẽ đánh nhầm trong cắt so mini em đã bỏ về phần này hơi nhom cắt về select là về chẳng thì chọn cắt cái này nhưng select là cái này nâng tới hơi cho biết cắt mà cắt cứ đại cho so nâng hơi nhưng chọn vô so nâng vô mà đặt chrome đặt trong này mình chrome lục phiền mà là này mình vẫn vẫn đôi khi nè paste đôi khi nè tao bị cắt mới vẫn paste đôi khi nè thế vẫn chưa chìm rơ mũi nào paste bây giờ bởi dân chơi do anh ấy ban đi tham viên mau từng po từng ấy để dùng đạm mạnh nắng hay bởi dân bò anh ấy mau po có mai độ dài và anh ấy phải chơi rụp hiếp anh ấy phải chơi letter chơi tag và những ai do anh ấy đó nắng tạm đầm rơi cao bởi dân trong phe do mùi ná và anh ấy những việc đại pi cái lại đào mau này và đại pi cái lại này khăn lửa chân ai chung và đặt khăn cầu mà nâng hai thá khát khát ba mỗi tiết sẽ toàn trụ trụ nick hai thá format painter format painter sản phẩm chấm long format mà này thá chấm long pom à so chấm long po à so chấm long tôm hùm à so pet à soi chân nam bà ưu tiên hoa tha nít bò có hôm hỏi đặt thông điện giống nhóm chùm lông à bò có hôm đặt thông nắng cho tới đặt lạnh nì mùi tiệt bà giống nhóm sẽ lấy lơ nâng tới sẽ lấy lơ tâm hôm bò so nắng hay nhóm cho format painters à cái này dân cho mùi giống viết chênh nhà rục trụ mùi ở dưới này bà nhà rục trụ nắng hỏi dân do viết từ sẽ lấy nơi cái lấy nát để dân chọn ở việc đồ tên nó bỏ khăn lờ thì họ nhận đã là cái này chứ với đôi cái này mà nhưng sẽ lệch bằng ná với đôi bằng năng mà nâng khá thả format painter ba nghe format painter ba lúc này ai ăn vọt bán tẹo tông home còn lưu tìm mối chúng tôi tìm mối tẹo tông cut copy paste format painter và những bức tranh chia luôn nẹp miên chấm ngon rồi còn miên bánh hải ai tẹt tông comment được hàng cấm nhưng nâng sau rồi tam rồi lươn tam đã thôi tự bàn mà hay xôm bàn to rong chăm ở merian bắt to tiết bắt to pi nhom bằng hai cái lưng môi môi chọc hai nhom nâng và riêng phía rộng biếp thơ rộng biếp thơ thay dân và cả đặt bọn môi tới thơ dân mây dân mây dân mây hay ạ bọn tới thơ đôi chì lịch khẩn chơi đôi chì xong xong bọt ấy chị đàm hay nâng thơ và tập bắt thơ ấy chị đàm được nó cam vị thi vợt nhằm nâng và riêng phía rộng biếp ăn vật dân xong bắt to tam đàn mê riêng nhóm cao cao tiệt ơi xôm chui chạy rộng lét nhưng chui like subscribe tầng ốc nè bà chẳng xâm rập thằng này nè miền phần nắng bà xôm ốc con xôm chùm rìu lìa.